Fu'jueiv cuotv daaih oc, gu'nguaaz cuotv daaih mbuo daux gaux weic oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo maaih lamh hnamv haic nyei, wuov, jiu ninh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ziux goux yaac bun Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo aengx oix sienx Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, taux ninh laengz nyei waac oix bun mbuo nyei fu'jueiv duqv maaih Tin-Hungh nyei fuqv oc. Naaiv mbuo se mv zeiz la'guaih zoux mv baac gengh wuov longc sienx fim, longc sienx fim juangc jienv jouh Tin-Hungh oc, weic deix gu'nguaaz. Okay, shall we pray now? Close your eye. Caux Diex Ziouv aac, yie daux gaux weic deix gu'nguaaz oc. Tov Ziouv Tin-Hungh dongh wuov hnamv ninh mbuo yaac korv-lienh ninh mbuo, yaac dongh wuov huin hmien mangc ninh mbuo zoux longx bun ninh mbuo, zanc-zanc ziux goux jienv ninh mbuo dauh Ziouv. Ih hnoi oix tov Ziouv aengx ceix fuqv bun ninh mbuo. Yiem yie mbuo nyei hnyouv qiemx zuqc nyei se oix tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih cong-mengh hnangv nor haih dorh ninh mbuo hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei en. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, hnangv nor zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc yiem hnamv Tin-Hungh nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv aac, tengx jienv ninh mbuo domh mienh hnoi-hnoi oc, maaih qaqv maaih noic dorh ninh mbuo gu'nguaaz. Zaangc Diex Ziouv aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei mbuo maaih ziangh hoc zoqc nyei, oix dorh ninh mbuo doqc Ging-Sou, hiuv Ging-Sou naaiv leiz-baaix dorngh. Tov Ziouv ceix fuqv bun deix waac benx nyim, benx Tin-Hungh nyei doz njiec ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hlo daaih nditv fatv Ziouv Tin-Hungh, aengx guangc mv leih go Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun qaqv fin-saeng dongh dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo deix. Juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv hoqc Yesu yiem mbong zunh nyei doz oc. Wuov benx maaih lamh longc haic nyei. Liuz aeqv, cover taux mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc diuh diuc jauv. Njaaux mbuo taux mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei ziangh maengc yiem diuh diuc jauv gengh longx haic. Da'yietv aeqv, bun mbuo hiuv taux ndau wuov hnangv haaix nor haih duqv maaih baengh orn, ndau wuov maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, zien nyei njien-youh orn-lorqc. Liuz aeqv, jiex daaih duqv njaaux mbuo taux hnangv nor ziangh puix Tin-Hungh, ziangh weic zoux zorng-zengx, zoux njang, zoux nzauv. Liuz hnangv nor yiem doix Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem daux gaux jiu tong caux Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv beih zaaic hnyouv njuotv nyei Faa^li^si nor, gu'nyuoz ga'nyiec beih zoux yietc nyungc, gu'nyuoz hnyouv benx yietc nyungc. Mv hnangv nor, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh. Jiex daaih njaaux mbuo taux, mbuo caux mbuo nyei gorx-youz hnangv nor yiem laamz haih duqv maaih zien baengh orn oc, haih hiuv duqv guangc zuiz bun mienh, haih hiuv duqv ndau wuov maiv dingc mienh nyei zuiz, haih hiuv duqv taux mbuo hnangv nor haih ndau wuov caux mienh yiem duqv njiec, ndau wuov ziepc zuoqv hnyouv bun doic. Naaiv yaac yiem naaiv Matv^taai, Yesu yiem da'hmz zaang Matv^taai Ging-Sou taux da'cietv zaang duqv njaaux taux ninh faaux mbong mingh njaaux ninh sai-gorx, njaaux taux mbuo yietc zungv dongh gan ninh nyei mienh. Liuz ih hnoi mbuo duqv buatc taux ndau wuov ninh gorngv taux tov lorz ngaengv gaengh nyei jauv-louc. Yiem naaiv ndau wuov Matv^taai da'cietv zaang da'cietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Ging-Sou gorngv, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Meih mbuo haaix dauh mienh, ninh nyei dorn tov njuov, meih mbuo oix bun la'bieiv ninh fai? Dorn tov mbiauz, meih mbuo oix bun naang ninh fai? Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yietc zei oix bun longx nyei ga'naaiv tov ninh wuov deix mienh. Meih mbuo oix zuqc oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mose nyei leiz caux douc waac mienh nyei njaaux nyei waac nzutv zunv gorngv se dongh naaiv aqv. Matv^taai 7 zaang 7 taux 12 yiemc. Bun mbuo nzoih daux gaux oc. Ok. Ndau wuov nqa'haav maaih laengz gitv waaic nyei leiz-baaix oc. Se haaix dauh haiz oix mingh se mingh duqv oc. Nqa'haav maaih mienh lunx mienh zoux leiz-baaix oc. Haaix dauh oix mingh wuov bung muangx gitv waaic duqv nyei. We have English worship and sermon down there, another room. If you want to listen to the English sermon, you can go there. But today's Bible is from Matthew chapter 7, verse 7 to 12. Okay. If you have Bible, you can open and read it from that. Okay. Ok, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Singx Lingh yienc yie mbuo yiem naaiv mingh, yie mbuo oix dorh mv douc Ging-Sou daaih zaah mangc ninh eix leiz. Tov Tin-Hungh biux mengh bun yie mbuo duqv mengh baeqc yaac hiuv, yaac bun yie mbuo haih dorh daaih longc yiem ndorm muonz yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh hnamv yie mbuo, njaaux yie mbuo, njaaux taux nyungc-nyungc jauv, liemh njaaux taux yie mbuo haaix nor haih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem tov, yiem lorz, yiem ngaengv gaengh nyei jauv. Ih hnoi tov Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv oc. Yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv gorngv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se benx mbuo nyei longx haic nyei Ziouv, dongh njaaux mbuo nyungc-nyungc jauv, weic bun mbuo haih yiem naaiv seix zaangc duqv maaih baengh orn, duqv maaih orn-lorqc, duqv maaih fuqv nyei maengc. Liuz aeqv, bun mbuo duqv hiuv nyungc-nyungc liemh hnangv ih hnoi mbuo duqv oix hoqc nyei jauv se Ziouv ganh mbuox mbuo, heuc mbuo hiuv duqv tov ninh, yaac hiuv duqv lorz ninh, hiuv duqv ngaengv gaengh, ngaengv gaengh, Tin-Hungh ziouc koi jauv bun mbuo hnangv nor. Mienh muoz, maaih deix oix yiem hnyouv nzaeng gorngv, Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Tin-Hungh yaac hiuv duqv yie qiemx zuqc nyei jauv. Zoux haaix nyungc yaac aengx oix zuqc bun yie tov, oix zuqc bun yie lorz, oix zuqc ngaengv gaengh se daaih koi bun yie. Mienh muoz-doic, mbuo zoux jiex die, zoux jiex maa nyei mienh, mbuo yaac mangc duqv buatc mbuo nyei fu'jueiv qiemx zuqc nyei jauv. Mv baac mbuo yaac qiemx zuqc fu'jueiv hinc ninh qiemx zuqc nyei jauv bun mbuo. Se haaix, jiu tong caux mbuo. Se gorngv maaih dauh fu'jueiv nor, ninh zueiz jienv ndau, mekc mekc nyei waac yaac mv gorngv, beuv beuv nyei, butv jienv qiex yiem ziangh diuh, longc hnyungv yaac mv gorngv. Yietv gorngv ziouc gorngv joux waac mun mun nyei qiex jiez jienv gorngv mbuo, mbuo haiz haaix nor? Mv zeiz ndau wuov mbuo yaac zuqc njaaux nyei, mbuo yaac zuqc njaaux nyei. Mv zeiz mbuo, ndau wuov Tin-Hungh yaac maiv oix dongh naaiv nyungc naamh nyouz. Maiv tov mienh mienv ndau meih daaih hiuv nyei, yie qiemx zuqc nyei dorh jauv, zuqc nyungc maiv tengx yie, mv bun yie, guaix jienv yiem. Hnyouv bun doqc, guaix jienv yiem. Hnangv nor mbuo yaac zuqc zorc mbuo nyei fiem-fingx, zuqc zorc mbuo nyei fiem-fingx. Jiex daaih, dongh haih tov nyei mienh cingx daaih haih hiuv duqv gorngv fuqv nyei gorn-nyuonh yiem haaix daaih. Se gorngv yiem wuov nyungc ndortv njiec daaih yiem mbuo nyei m'nqorngv bun mbuo duqv nzaaux liuz mbuo nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv naaic se Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, yaac mv maaih laengz zingh nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Se hnangv naaic maaih luck, I'm lucky, cingx daaih duqv mv deix. Yie maengc longx oc, cingx daaih duqv mv deix, mv baac mv maaih laengz zingh dongh bun wuov dauh. Mv baac se gorngv mbuo tov nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv yie mingh jouh Tin-Hungh dongh benx fuqv nyei gorn-nyuonh. Ih zanc yie duqv daaih naaiv ninh bun yie, yie laengz zingh ninh, yie taaih ninh. Hnangv naaic tov benx jauv dongh wuov bun mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tov yaac benx jauv dongh wuov bun mbuo haih duqv ceix mbuo nyei zieqv duqv en zingh nyei fiem-fingx. Zieqv duqv en zingh nyei fiem-fingx horpc zuqc maaih yiem kuv mienh. Lengc jeiv nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh, dongh wuov horpc zuqc maaih nyungc hnyouv. Gorngv mv zieqv duqv en zingh nyei mienh naaiv daaih ndau wuov guaix jienv yiem ziangh diuh, mv buangv hnyouv jienv yiem ziangh diuh. Douh mienh siqv jienv mbuo, bun mbuo hnangv, mbuo yaac mv qiemx zuqc gorngv zuqc maaih joux waac laengz zingh fai zieqv duqv en zingh hnangv nor. Tin-Hungh yaac mv oix bun mbuo baamh mienh hnangv naaic. Weic naaiv ninh daaih gorngv mbuox mbuo gorngv, zeiz nyei ninh hiuv nyungc-nyungc. Ninh buatc mbuo qiemx zuqc nyei yiem nyungc-nyungc. Mv baac nqoi nzuih caux Tin-Hungh jiu tong deix duqv nyei fai? Biux mengh meih qiemx zuqc nyei jauv mbuox Tin-Hungh duqv nyei fai? Liuz bun cing gorngv meih gengh qiemx zuqc, liuz meih gengh haih dorh mingh longc duqv horpc. Hnangv mbuo duqv daaih nyei, ndau wuov mienh bun mbuo naaic, nzunc baav mbuo ca'naaic bangc wuov, ndau wuov mv buatc hnyouv jaax-zinh, mv buatc hnyouv ndau wuov maaih mueiz bun mbuo. Ca'naaic duqv daaih, ca'naaic zorqv jienv, ca'naaic longc, ca'naaic nyanc, ca'naaic yiem. Naaiv nyungc fiem-fingx yaac haih maaih yiem ndau wuov maiv zuqc tov nyei mienh, baeqc baeqc duqv nyei mienh. Laanh zanc nyei yiem, laanh zanc nyei ziangh, mv hiuv duqv en zingh, mv hiuv duqv jaaix, mv hiuv duqv kouv nyei mienh. Zeiz haic. Hnangv naaic Tin-Hungh yaac mv oix bun mbuo benx nyungc mienh. Hnangv naaic cingx daaih gorngv, oix zuqc maaih tov, tov, liuz oix zuqc njiec dongz sin lorz, seek lorz. Liuz oix zuqc njiec buoz ngaengv gaengh. Liuz cingx daaih bun mbuo duqv daaih nyei fuqv, bun mbuo haih hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh, haih duqv buatc en zingh, yaac haih duqv ndau wuov maaih deix gratitude nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, bun taux ndau wuov horpc zuqc taaih fuqv nyei gorn-nyuonh wuov dauh. Hnangv nor nor, ih hnoi mbuo daaih mangc gaax Ziouv Yesu gorngv nyei waac dongh njaaux mbuo. Ninh gorngv, oix zuqc tov. Hnangv nor haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv se da'yietv, oix zuqc tov. Tov ziouc duqv. Hnangv naaic tov se benx yietc diuc jauv bun mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tov se benx yietc diuc jauv bun mbuo haih duqv Tin-Hungh ziux goux dau mbuo. Tov se benx yietc joux waac dongh wuov bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv ganh mv haih maaih, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo. Mbuo ganh mv haih duqv se gorngv mv maaih Ziouv dongh wuov fuqv nyei gorn-nyuonh wuov dauh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh. Gorngv mbuo mv maaih waac tov bun cing taux gorngv naaic, mbuo funx gorngv nyungc-nyungc banh zeic yie ganh maaih, yie ganh maaih qaqv, yie ganh haih lorz duqv nyungc-nyungc, yie ganh maiv zuqc lorz haaix dauh, yaac mv maaih haaix dauh Tin-Hungh, naaic yie ganh zoux hlo hnangv. Mbuo mv zuqc tov nyungc aqv. Hnangv nor, hnangv naaic tov nyei jauv aqv, bun mbuo zieqv taux gorngv, wuov yie qiemx zuqc, dongh yie qiemx zuqc nyei, maaih yietc dauh Ziouv, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, zoix maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh, yiem ninh daaih, ninh benx fuqv nyei gorn-nyuonh. Hnangv naaic yie qiemx zuqc nyei, yie ziouc lorz ninh, ninh haih ceix bun yie. Zeiz nyei lorqc, maaih camv nyungc mv zuqc tov. Tin-Hungh bun ziangx cong-mengh mbuo, Tin-Hungh bun ziangx qaqv mbuo, Tin-Hungh bun ziangx za'eix mbuo, Tin-Hungh bun ziangx buoz-zaux mbuo. Liuz aeqv, mv baac yietc zungv se daaih yiem Tin-Hungh daaih. Aeqv, mbuo yaac mv zuqc gorngv nyungc-nyungc oix zuqc daux gaux nzengc. Mbuo ndorm muonz nyei maengc naaic mv zeiz gorngv nyungc-nyungc daux gaux nzengc, mv zeiz. Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv yiem maanc sic daux gaux mv baac zien nyei, mv baac mbuo mv zeiz nyungc-nyungc longc daux gaux nzengc. Nyungc baav Tin-Hungh bun ziangx cong-mengh nyei, mbuo heuc common sense, bun mbuo haih dauh dauh longc weic tengx mbuo. Beiv hnangv maaih dauh dorc nor, korv mingh lorz fin-saeng, Fin-saeng aac, daux gaux weic yie. Zoux hnyungx? Tov zuiz aqv, bungx yie zueiz, bungx yie yaangh. Fin-saeng gorngv, Yie daux gaux weic meih duqv nyei, mv baac meih zuqc zoux yietc nyungc oc. Nzomc ninh hopv wuom camv deix, nzang aqv, mv bueix aqv. Nqa'haav, O, laengz zingh fin-saeng, meih gengh mbuox liuz yie gengh nzang nyei aqv, mv zueiz aqv nor. Ni, common sense, zeiz nyei haah? Se gorngv mbuo ba'laqc mv hopv wuom cun mingh ninh daaih zueiz aqv. Hnangv nor nyei, ninh zungv haih waaic lorz hlopv jienv mingh aqv, haih benx baengc aqv. Naaiv system naaiv Tin-Hungh zeix daaih, mv qiemx zuqc gorngv zuqc longc daux gaux, mv baac longc mbuo nyei pou-tong nyei cong-mengh. Dauh dorc nor, Fin-saeng aac, daux gaux weic yie zoux hnyungx, nyei sieqv nietv yie. Gorngv sieqv, sieqv gu'nguaaz fai se, fai haaix nor, mv zeiz lorqc. Gorngv daaih zungv dongh jaa dauh aqv. Sieqv dongh jaa mi'aqv, nietv ninh heuc daux gaux weic. Fai yie mv hiuv duqv gorngv weic zuqc ninh sienx yiem loz-hnoi sienx fim fai haaix nor beiv baac yie gorngv mbuox ninh gorngv se nietv daaih nqaang niaa. A'hneiv haic duqv sieqv nzuonx daaih mangc mbuo, caux mbuo nziaauc, ninh nietv mbuo, nietv ninh daaih nqaang mingh hnangv nor, njien-youh nyei hnangv nor oc. Nziaauc, hnangv naaic duqv nyei mv zeiz? Meih hnamv yie hnamv nyei corngv doic, nietv doic la'haaix, benx yietc norm relationship nziaauc yaauc nyei hnangv nor. Hnangv naaic nyungc baav naaic mbuo mv zeiz gorngv nyei nyungc yiem tov nzengc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ziex nyungc Tin-Hungh bun ziangx banh zeic za'eix mbuo, liuz mbuo haih longc mbuo nyei common sense, mbuo lorz duqv, zoux duqv. Mv baac maaih camv nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc, dongh wuov mbuo gengh qiemx zuqc oix zuqc tov Tin-Hungh. Yie bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh zoux Ziouv, dongh haih zoux wuov dauh, dongh haih tengx wuov dauh, dongh haih bun wuov dauh. Cuotv liuz ninh, mbuo ganh maiv za'eix aqv. Mbuo hnangv naaic mbuo se daaih Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv tov. Yiem Yaagorpc Sou da'feix zaang gorngv, meih mbuo oix longc nyei, meih mbuo maiv maaih weic zuqc meih mbuo maiv tov Tin-Hungh. Maaih camv nyungc nyei, mbuo caa zuqc weic zuqc mbuo maiv duqv jouh lorz Tin-Hungh, fai mbuo mingh tov maiv zuqc dorngx. Mbuo mingh tov dongh wuov maiv lingc maiv leiz ceix bun mbuo wuov dauh, fai mbuo mingh tov zuqc maaih lingc maaih leiz nyei mv baac setv mueiz mbuo zuqc jaauv, beiv hnangv mienv. Liuz mbuo qiemx jienv ninh zaeqv, ninh haih daaih morh mbuo, hoic mbuo, se gorngv mbuo mv zoux hnangv nor. Naaiv se ndau wuov, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mv zeiz kungx maaih ganh nyungc zienh, dongh wuov longc Saadaan nyei qaqv bun mbuo. Mbuo maaih cing-nzengc nyei Tin-Hungh, dongh benx mbuo nyei Die, dongh wuov bun lingc bun leiz mbuo haih jouh Tin-Hungh, liuz haih duqv buatc nyei fuqv, heuc mbuo tov. Hnangv nor tov, tov duqv horpc. Tov duqv horpc. Yiem Yaagorpc Sou da'feix zaang da'faam yiemc gorngv, meih mbuo tov liuz yaac maiv duqv weic zuqc meih mbuo tov dorngc, kungx oix longc dorh mingh zoux henh mbienx hnangv. Se longc mingh weic ganh fai douh ganh fai longc mingh weic nduov wuov bun nduov wuov mbuo maaih mengh dauh mengh hoc fai weic nduov wuov mv zeiz weic qiemx zuqc nyei jauv nyungc aqv. Maaih camv nzunc nyei mbuo tov dongh naaic. Tov daaih weic dorh mingh, Janx-Taiv waac gauh tov daaih ประดับบารมี. Tov daaih weic dengv mbuo nyei mengh dauh mengh hoc. Tov daaih weic saaix mienh hnangv nor. Naaiv nyungc Tin-Hungh buatc mbuo nyei nduov wuov motive mv cing-nzengc, Tin-Hungh yaac mv bun. Hnangv nor, tov daaih mingh longc yiem henh mbienx dorngx, Tin-Hungh yaac mv bun. Tov daaih weic mingh zoux hoic mienh, Tin-Hungh yaac mv bun. Tov nduov wuov zoux ei mbuo nyei eix, mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh yaac mv bun. Hnoi maaih dauh nduov wuov heuc yie mbuo mingh zoux leiz-baaix biauv daux gaux. Liuz aeqv, ninh gorngv tov fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux. Ninh ziouc jiez gorn gorngv aqv. Gorngv ninh dorng jaa daaih, dauh auv maiv gu'nguaaz. Liuz aeqv, ninh mingh buatc dauh nor, ninh oix longc zoux auv-dorn. Mv baac maaih dauh ga'naaiv waaic ganh nyei fun daaih caangv mingh, tov Tin-Hungh mietc ninh. Tov Tin-Hungh mietc ninh, bun ninh haih hiuv duqv guangc mingh aqv, yie haih duqv longc. Yie gorngv mbuox ninh, yie mv haih ceng mbuo daux gaux aqv, yie mbuo nzuonx aqv. Mv zeiz, Tin-Hungh mv zeiz dongh naaiv nyungc. Mbuo mv haih hnangv mienv nor, yie hietv mv gorngx zeiv bun ninh mingh auv dauh nyei zaux, hietv mv gorngx zeiv bun ninh m'zing maengh, hietv mv gorngx zeiv bun ninh nduov wuov zuqc mienh, zuqc caang, zuqc nzuqc, zuqc congx hnangv nor. Mbuo nyei Tin-Hungh mv zoux naaic. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc. Ninh oix bun nyei se bun longx nyei jauv, liuz bun horpc nyei jauv. Mbuo tov nyei ziangh hoc mbuo zuqc tov duqv horpc. Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaic Yaagorpc se gorngv mbuox mbuo gorngv, meih mbuo tov liuz maiv duqv weic zuqc meih mbuo tov dorngc, kungx oix longc mingh zoux henh mbienx. Tin-Hungh mv haih bun mbuo. Jiex daaih, da'nyeic nyungc za'eix mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh fuqv se lorz. Oix zuqc lorz ziouc buatc. Oix zuqc lorz ziouc buatc. Hnangv naaic, mbuo buatc Tin-Hungh yiem nduov wuov bun mbuo buatc taux gorngv lorz se benx yietc diuc. Tin-Hungh yaac lorz mbuo. Tin-Hungh daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih njiec lorz njoux dingx laaih mienh. Hnangv naaic, lorz se bun mbuo buatc taux gorngv mbuo hnangv mbuo ga'naaiv dingx laaih fai maaih nyungc nduov wuov ga'naaiv nduov wuov yiem, mbuo yiem hietv dorngc dorngx fai mongh ndongv hnangv yie naaiv gengh haaix zanc yaac lorz nduov wuov nyei forv-zeih, lorz bieqc lorz cuotv yiem haaix mv hiuv. Za'gengh qiemx haic nyei, za'gengh oix buatc haic, mv duqv nor za'gengh nduov wuov mv haih bieqc cie mingh haaix ndau, lorz mbienv lorz. Camv nzunc nyei. Hnangv nor, lorz naaic gengh buatc nduov wuov benx yietc diuc nduov wuov qiemx zuqc nyei jauv, aeqv, bun mbuo longc hnyouv nyei, qiemx zuqc nyei jauv lorz. Mbuo lorz Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Nzunc hnoi daaih taux mbuo lorz Tin-Hungh nyei za'eix tengx mbuo. Naaiv yaac benx yietc diuc nduov wuov Giduc mienh Tin-Hungh oix buatc ninh naamh nyouz zoux, weic bun mbuo haih duqv buatc ceix fuqv bun mbuo. Mv zeiz yiem dingc ndau heuc Tin-Hungh aac, meih buatc yie horpc zuqc duqv hnyouv fuqv aqv, bun ninh ndortv njiec daaih bun yie. Mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh maiv douh, maiv dengv haaix dauh benx mienh lueic mienh. Tin-Hungh mv dengv haaix dauh douh hec, mv njiec buoz zoux nyungc. Tin-Hungh mv dengv haaix dauh mv nquaqv sin zoux ziouc nduov wuov bun mbuo baeqc baeqc haih duqv haaix nyungc. Hnangv naaic nyungc naaic, Tin-Hungh oix buatc mbuo lorz. Lorz Tin-Hungh za'eix, yiem lorz naaic mbuo haih duqv cong-mengh camv nyei. Yiem lorz naaic mbuo haih duqv za'eix camv nyei daaih tengx mbuo. Yiem lorz naaic mbuo haih duqv Tin-Hungh dau mbuo yaac njaaux mbuo. Hnangv nor, yiem mbuo lorz, lorz benx yietc nyungc gong dongh wuov tengx mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac lorz haaix dauh? Lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei guoqv, liuz nyungc-nyungc yie ceix bun mbuo. Bun taux gorngv mbuo ndoqv nqorngv njiec lorz Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv yie yiem jienv dongh wuov zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh nza'hmien. Liuz wuov yie qiemx zuqc ninh tengx aqv, bun nyungc yie. Yiem mbuo lorz nyei ziangh hoc naaic, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic oix bun ninh nyei za'eix, bun ninh nyei cong-mengh mbuo hiuv. Liuz wuov Tin-Hungh yaac aengx oix bun wuov mbuo haih zorc mbuo ganh nyei fiem-fingx puix Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv mbuo daaih lorz Tin-Hungh, qiemx zuqc ninh tengx mbuo. Hnangv naaic, mbuo nyei fiem-fingx eix leiz juoqc setv la'haaix zungv zorc daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien horpc nyei. Liuz aeqv, mbuo duqv Tin-Hungh tengx mbuo. Hnangv naaic, longc jienv jiex Ziouv Yesu cingx daaih mbuox mbuo, yietc zungv sienx nyei mienh lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei siang-sienx nyei jauv cingx daaih mv zeiz bingx bangc sai mienh. Mbuo qiemx zuqc ndo wuov jiu-baang mienh gox, fin-saeng mbuo haiz daux gaux weic mbuo nyei. Mv baac fin-saeng, jiu-baang mienh gox daux gaux weic mbuo nzunc baav ninh mbuo maaih Ging-Sou nyei waac. Yaagorpc da'5 zaang gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh butv baengc, mbuo ndo wuov heuc jiu-baang mienh gox daaih, maan jienv buoz daux gaux, dorh youh hei jienv m'nqorngv daux gaux, liuz aeqv, Tin-Hungh haih zorc. Maaih eix leiz gorngv ndo wuov maaih camv nyungc dauh ndo wuov maaih baengc weic mbuo ganh oix zuqc zorc nyei fiem-fingx. Maaih deix nouz mienh, bueix m'njormh, hnyouv butv-doqc, mun jienv hnyouv, zoux bun ganh naaic ndo wuov siangx butv baengc. Maaih deix mingh ndo wuov zoux mv cing-nzengc, maaih sic daaih hoic jienv mbuo. Liuz aeqv, jiu-baang mienh gox oix zuqc hnangv nor, oix zuqc mingh taux kuinx. Kuinx liuz dau, ni laanh daux gaux nyiemc zuiz liuz laanh daux gaux weic laanh nor ni. Norm case bun mbuo taux gorngv jiu-baang mienh gox haih longc Ging-Sou kuinx mbuo, mbuo haih zuqc zorc mbuo nyei eix leiz, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz laanh daux gaux weic laanh liuz haih longx. Qiemx zuqc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh wuov mv laengz zorc mbuo ganh nyei fiem-fingx, mv zorc mbuo ganh nyei eix leiz, kungx gorngv, O, yie ganh daux gaux Tin-Hungh mv muangx lorqc, fin-saeng tengx yie daux gaux nor Tin-Hungh muangx. Mv baac mbuo hnamv daaih Tin-Hungh hnangv nor nyei fai? Ninh ganh mv muangx waac, heuc fin-saeng daaih tengx ninh tov. Tin-Hungh gauh tengx. Yie hnamv daaih Tin-Hungh gorngv nyei, meih ganh zungv mv muangx waac, fin-saeng daaih tengx, tengx duqv, zeiz haac? Hnangv nor nyei. Naaic mv baengh fim nyei, zeiz haac? ใช้เส้น Janx-Taiv waac เขาใช้เส้น ใช้เส้น fin-saeng, longc fin-saeng nyei เส้น daaih tengx yie daux gaux. Mv zeiz hnangv nor, Tin-Hungh mv zeiz gorngv hnangv naaic. Mbuo ganh oix zuqc lorz Tin-Hungh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, liemh sienh lunx haih dangx haih ngorc nyanc nyei ga'naaiv, mv baac lorz Ziouv nyei mienh maiv caa haaix nyungc longx nyei ga'naaiv. Sienh lunx se maaih qaqv nyei. Maaih qaqv nyei mienh, maaih banh zeic longx nyei mienh haih dangx haih ngorc nyei. Mv baac se gorngv haaix dauh lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh suonc hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, ninh laengz ndo wuov kaux Tin-Hungh, ninh hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc, zuqc zorc ninh ganh puix Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix fuqv bun ninh, ninh zuqc daaih lorz Tin-Hungh nyei. Hnangv nor, tov Tin-Hungh guangc ninh zuiz, tov Yesu nzaaux nzengc ninh nziaamv, yiem naaiv mingh ninh yiem horpc Tin-Hungh liuz aeqv, nzunc hnoi ninh daux gaux nyei jauv lingh. Kuv mienh daux gaux nyei jauv lingh. Se haac, Ging-Sou hnangv naaic gorngv, gan longx ninh gorngv nyei waac se longc nzengc hnyouv lorz ninh wuov deix maaih orn-lorqc. Gan longx ninh gorngv nyei waac, longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh wuov deix maaih orn-lorqc. Da'yietv duqv orn-lorqc nyei fuqv aqv. Da'nyeic, mbuo maaih wuonv hnyouv yiem mbuo tov nyei jauv. Mv maaih Saadaan zueiz jienv mbuo, mbuo dauh gox mbuo. Maaih camv dauh nyei daux gaux nyei ziangh hoc haiz gox nyei qiex yiem mbuo nyei m'normh. Meih naaic Tin-Hungh mv muangx lorqc, meih naaic Tin-Hungh mv longx lorqc, meih zoux mv benx, meih maaih haaix nyungc haaix nyungc, Saadaan gox mbuo. Liuz mbuo mv maaih wuonv hnyouv oix daux gaux mingh wuov hingv aqv. La'faanh daux gaux aqv. La'faanh lorz Tin-Hungh aqv. Hnangv nor, se gorngv mbuo haiz hnangv nor, yietc zei oix zuqc gauh lorz Tin-Hungh. Weic mbuo zei gauh oix zuqc goiv hnyouv liuz, gengh zuqc gauh nyiemc zuiz. Liuz bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv mbuo duqv nyiemc liuz mbuox Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh tengx mbuo sortv guangc. Liuz mbuo zorc mbuo nyei fiem-fingx, zien-zien goiv hnyouv zorc fiem-fingx da'puix Tin-Hungh. Liuz mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo tov nor, Tin-Hungh tengx mbuo, weic zuqc mbuo maaih wuonv hnyouv gorngv Tin-Hungh, yie yiem doix Tin-Hungh nyei waac nyei, yie doix Tin-Hungh nyei za'eix nyei, liuz Tin-Hungh bouc yie nyei. Jiex daaih, Ging-Sou aengx gorngv mbuox mbuo taux lorz nyei jauv, hnamv yie wuov deix, yie yaac hnamv ninh mbuo. Jienh lorz yie wuov deix yaac lorz duqv buatc. Zinh zoih caux njang-laangc yiem yie, yaac maaih yiem duqv wuonv nyei fuqv fuqv-loqc caux gorn-fim. Yiem Ziouv Tin-Hungh maaih zinh zoih maaih njang-laangc. Yiem Ziouv Tin-Hungh maaih yiem duqv wuonv nyei fuqv, nyei fuqv-loqc. Mv zeiz dongh wuov yiem mv wuonv nyei fuqv-loqc. Hnangv mbuo ndouv zinh nor, benx maiv wuonv nyei fuqv-loqc. Aeqv, ih muonz duqv a'hneiv haic aqv, njang hnoi mingh njang nzengc aqv. Liuz aeqv, se daaih baaic mi'aqv. Hnangv nor, mv wuonv nyei fuqv-loqc. Luv mienh duqv daaih, maiv wuonv nyei fuqv-loqc. Zoux ยาบ้า nyei saeng-eix mv wuonv nyei fuqv-loqc. Hitv dangh janx zorqv liemh biauv la'haaix zorqv nzengc, maiv wuonv nyei fuqv-loqc. Mv baac wuonv nyei fuqv-loqc yiem Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo. Maaih nzunc mingh Redding njaaux, maaih dauh youz nor, daaih taux a'hneiv haic. Gorngv taux ninh zoux กัญชา duqv ndongc haaix ndongc haaix camv, mv baac nqa'haav mingh nqa'haav nzunc gorngv njang nzengc nyei niaa. Janx daaih luv nzengc, janx daaih gaatv, maaih janx-zaqc daaih taux zorqv goix jienv dapv jienv cie yaac mv haih zoux haaix nyungc aqv, mangc gan nqaang hnangv. Mingh gox janx-baeng yaac mv duqv, zuqc mbuo dorngc leiz. Liuz aengx luv nzengc, njang nzengc, njiec buonv camv gorx, njiec buonv baeqv lengh cin, mv baac mv duqv yietc norm. Naaiv mv wuonv nyei fuqv-loqc haih nzengc nyei, mv baac Tin-Hungh maaih wuonv nyei fuqv-loqc. Naaiv lorz Tin-Hungh mbuo haih duqv wuonv nyei fuqv-loqc. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Hnangv naaic, yietc zungv ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Eix leiz se mbuo dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv ndaangc. Liuz aeqv, mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv Tin-Hungh oix jaa bun mbuo. Se gorngv mbuo dorh mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv daaih yiem da'yietv ndaangc, liuz mv gunv Tin-Hungh, mv kaux Tin-Hungh, mbuo mv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Weic zuqc mbuo mv taaih ninh. Fuqv nyei gorn-nyuonh wuov dauh mbuo mv taaih ninh. Hnangv nor, oix longc Tin-Hungh fuqv, mbuo zuqc taaih fuqv nyei gorn-nyuonh wuov dauh. Jiex daaih, ngaengv da'faam diuc dongh haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Da'yietv tov, da'nyeic koi, lorz, da'faam ngaengv. Ngaengv gaengh, gaengh ziouc koi bun mbuo. Naaiv se gorngv taux maaih camv nzunc mbuo nyei seix zaangc qiemx zuqc jauv cuotv. Oix zuqc maaih jauv cuotv yiem mbuo nyei buangh nyei sic fai yiem mbuo buangh nyei wuov aqc nyei jauv fai, mbuo mingh gau mingh mv tong fai, mbuo zoux gau mbuo zoux mv mingh deic fai. Naaiv mbuo qiemx zuqc, oix zuqc duqv jauv cuotv, koi jauv bun mbuo, koi gaengh bun mbuo. bun mbuo haih mingh duqv taux, mingh duqv tong, mingh duqv jiex. Naaiv mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo ndorm muonz nyei maengc hnangv nor. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo gorngv, yietc dauh dongh wuov haih koi gaengh bun mbuo se Ziouv ganh aqv. Dongh haih koi gaengh bun mbuo. Aeqv, mv baac mbuo zuqc ngaengv. Ngaengv, ninh ziouc haih koi bun mbuo. Ziouv Yesu longc waac-beiv gorngv taux ngaengv nyei eix leiz. Maaih dauh wuov auv-guaav nor, ninh zuqc mv baengh fim nyei leiz hoic ninh. Liuz wuov ninh mingh tov hungh diex tengx ninh. Ging-Sou gorngv taux gorngv hungh diex maiv nangc oix muangx ninh, weic zuqc nduov wuov ninh benx auv-guaav, ninh yaac nduov wuov ninh mbuo mangc mv faaux mueic ninh. Ninh yaac mv maaih nduov wuov senv zaaix, mv maaih nduov wuov mienh dengv ninh, zoux hlo nyei mienh, maaih mengh hoc nyei mienh dengv ninh. Mv baac setv mueiz dauh guaav tov, tov maiv dingh liouh nyei tov. Tov gau hungh diex gorngv, nduov wuov, oix zuqc tengx ninh weic zuqc ninh tov duqv nyouh haic. Oix zuqc tengx ninh aqv, ninh tov duqv nyouh haic. Hnangv naaic, ninh ngaengv, ngaengv gaengh, ngaengv gaengh, ngaengv hungh diex nyei hnyouv nyei gaengh, taux hungh diex haiz siangx mv jiex eix weic zuqc ninh tov duqv nyouh, cingx daaih bun ninh. Naaiv benx yietc diuc dongh wuov mbuo, Tin-Hungh oix buatc mbuo maaih nduov wuov hnyouv ngorc lorz Tin-Hungh. Gorngv mbuo maaih sienx fim nor, mbuo nduov wuov maaih noic tov. Gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo mv maaih noic tov. Tov joux i joux mv duqv, mv maaih Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh mv tengx yie aqv. Naaic bun cing taux gorngv guangc buoz zaux aqv. Bun cing taux gorngv mbuo nyei hnyouv naaic nduov wuov mv maaih sienx fim, liuz mv hiuv duqv gorngv lingc yiem Tin-Hungh daaih. Gorngv joux i joux liuz mbuo zungv mv sienx aqv, mv bungx hnyouv aqv. Mv bungx hnyouv aqv, mbuo bungx guangc buoz zaux mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih lingc tengx yie, ninh dongh haih tengx yie wuov dauh, yie tov daauh nzunc bun cing taux gorngv nduov wuov, yie mv gaengh wuonv hnyouv, mv baac yie aengx oix hiuv duqv gorngv, yie gengh hiuv dingc gorngv ninh haih tengx yie hnangv. Hnangv naaic mbuo mv dingh liouh yie tov ninh, mbuo gengh haih duqv nyei nyungc. Bun cing, tov camv bun cing taux gorngv nduov wuov mbuo gengh tov duqv nyouh yaac gengh sienx dingc gorngv wuov dauh hnangv dongh haih tengx yie. Naaic yaac benx norm eix leiz bun mbuo hiuv taux ngaengv gaengh nyei eix leiz. Ziouv Yesu aengx gorngv yiem Lugaa 11 zaang da'5 mingh lorz da'8 yiemc. Naaiv dauh, Ziouv Yesu gorngv taux maaih dauh mienh nor, maaih kaeqv mienh daaih lorz ninh lungh muonz zanc. Liuz aeqv, hmuangx aqv, ninh nyei douz-nzauc za'naaic, nduov wuov, buov jienv douz wuov, dorh ganx haaix zieqc nzengc aqv. Maiv maaih yietc douz aqv. Hnangv nor zoux, ninh nyei kaeqv mienh hiuv sie, maiv maaih njuov nyanc, ninh nyei njuov nyanc nzengc aqv. Ging-Sou gorngv taux gorngv wuov dauh gorx-youz aeqv, ziouc mingh lorz ninh nyei doic. Wuov norm ziangh hoc naaic, nduov wuov, douz naaic gengh aqc duqv zoux nyei. Mbuo haih duqv douz daaih nor, mbuo mingh lorz mbuo nyei neighbor, mbuo maaih nduov wuov, maaih norm korqv nor hietv jienv naaiv m'nqorngv aeqv, nduov wuov hietv douz taanx. Gorngv qiemx zuqc mbuo nyei douz gengh mv zieqc aqv nor, baan yaac biomv yaac maiv maaih yietc douz nor, mbuo mingh lorz mbuo nyei neighbor, ninh mbuo baan douz taanx daaih hietv jienv mbuo nyei m'nqorngv, mbuo dorh jienv douz taanx nzuonx, aengx mingh diemv. Maiv, mv zuqc naaiv dauh lov naaic yaac fih hnangv nyei, ninh maiv douz aqv, ninh fih pan ninh douz-nzauc yaac maiv. Zuqc hnoi ninh haaix nor zoux? Ninh mingh taux ninh nyei doic wuov nyei biauv, ninh mingh ngaengv gaengh. Ngaengv gaengh, tov koi gaengh bun yie, bun deix douz yie, yie daaih mingh zoux njuov bun nyei cien-ceqv nyanc, bun nyei kaeqv mienh nyanc. Biauv-ziouv gorngv, Hmuangx lauh aqv, ndaamv muonz jiex, yie mbuo fu'jueiv bueix njormh nzengc aqv, hmuangv doic njormh nzengc aqv. Mv dungx daaih ngaengv gaengh. Ih huotv yie mbuo, mbuo qiemx zuqc njormh. Mv baac ninh mv dingh liouh nyei ngaengv. Ngaengv gau, dauh lo gauh mv koi gaengh bun ninh, ninh daaih naaic ngaengv jienv hnangv, gauh mv duqv njormh aqv. Gauh mv duqv njormh siepv aqv. Nqoi sinx daaih dorh douz taanx bun jienv ninh. Ca'naaic gaengh sekv aqv. Liuz ninh yaac duqv douz taanx nzuonx mingh zoux njuov bun ninh kaeqv mienh. Naaiv njaaux mbuo taux ngaengv gaengh nyei jauv, lorz jauv cuotv nyei jauv. Jouh Tin-Hungh bun mbuo maaih jauv cuotv. Camv nzunc nyei mbuo qiemx zuqc longc deix ziangh hoc weic bun mbuo hinc mbuo maaih noic, hinc mbuo qiemx zuqc. Mbuo gengh qiemx zuqc nyei jauv naaic mbuo longc qaqv nyei lorz. Jaaix nyei jauv naaic mbuo longc qaqv nyei lorz. Mbuo mv guaih haih duqv gan jienv lomc mingh ndau nzaaux jiem hnangv nzaaux jou nor, mv haih. Ninh oix zuqc wetv nyei, oix zuqc lorh nyei, oix zuqc nduqc qaqv nyei. Liuz se daaih bun mbuo duqv buatc taux gorngv, o, yie gengh tov Tin-Hungh, gengh duqv, yie gengh longc ziangh hoc tov Tin-Hungh. Liuz yie gengh duqv buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun yie hnangv nor nyei. Yie gengh sienx laengz zingh Tin-Hungh. Yie duqv daux gaux mbuoqc haaix mbuoqc haaix hnyangx weic nyei fu'jueiv, weic nyei dorn, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. 4 hnyangx, 5 hnyangx ni, laengz zingh Tin-Hungh ih zanc duqv daaih. Yie hiuv duqv gorngv yie gengh ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv dongh yie longc qaqv yie tov. Hnangv nor. Naaiv se tov nyei jauv, ngaengv gaengh nyei jauv se hnangv nor. Lengc jeiv nyei yiem naaiv gorngv taux ndau wuov mbuo nyei neighbor, mbuo nyei kaeqv mienh qiemx zuqc, mbuo ganh mv maaih bun, mbuo qiemx zuqc daaih weic tengx mienh. Naaiv se gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux gorngv mv sienx nyei mienh qiemx zuqc njoux en, yie ganh mv haih bun, yie qiemx zuqc tov Tin-Hungh bun lingc bun qaqv yie, bun Singx Lingh nyei qaqv nyei hatc maaz yie, yie haih duqv mingh tengx yie nyei gorx-youz, yie nyei kaeqv mienh haih duqv zipv njoux en. Naaiv se Lugaa, Yesu hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Hnangv naaic, mbuo qiemx zuqc ndau wuov ngaengv gaengh cingx daaih haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz cuotv liuz naaic, Ziouv Yesu yaac aengx gorngv jaa yiem 12 yiemc, meih mbuo mienh oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mose nyei leiz caux douc waac mienh nyei leiz nyei waac zutv zunv gorngv se dongh naaiv aqv. Eix leiz se heuc mbuo maiv dungx benx mienh njapv mienh. O, yie benx Giduc mienh, yie maaih Tin-Hungh nyei, yie tov Tin-Hungh nyei fuqv, haaix zanc yie tov Tin-Hungh fuqv duqv nyei. Liuz aeqv, ndau wuov nyei gorx-youz qiemx zuqc yie yaac mv bun. Nyei mienh muoz maaih haaix nyungc qiemx zuqc tengx yie yaac mv tengx. Nyei mienh muoz qiemx zuqc borng yie yaac mv mingh borng ninh mbuo. Butv-zoih nyei mv baac mv laengz bun haaix nyungc haaix dauh. Hnangv nor oc, liuz benx mienh njapv mienh. Hnangv nor maaih norm hnoi mbuo haih ganh naanh nyei. Maaih norm hnoi mbuo haih qiemx zuqc tengx ganh nyungc jauv nyei. Nziex nyaanh mbuo maaih nyei, mv baac ganh nyungc dongh mbuo qiemx zuqc mienh muoz tengx mbuo, orn mbuo nyei hnyouv fai tengx mbuo, mbuo mv maaih haaix dauh. Siepv naaiv doqc Janx-Taiv nyei gorngv maaih dauh benx กงสุลใหญ่ ambassador yiem yietc norm deic-bung Janx-Taiv Janx, daic maiv maaih dauh daaih fatv. Liemh ninh nyei sei zuqc yiem jienv hungh morz maiv maaih dauh mingh zorqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh hnyouv hepc, mv maaih hnyouv borng ganh dauh, zoux hlo nyei, mv baac ninh mv tengx haaix dauh. Hnangv nor, maaih qangx Tin-Hungh yaac oix njaaux nyungc mienh, maiv haih ceix fuqv bun ninh, weic zuqc ninh duqv daaih nyei ninh njapv, ninh mv zoux longx bun mienh. Hnangv nor, ndau wuov se daaih benx yietc dauh ndau wuov tov ngaengv lorz maiv duqv. Hnangv naaiv mbuo zuqc benx yietc dauh ndau wuov Yesu setv mueiz yiem naaiv, hnangv jangx gorngv ganh nyungc jauv nor, mv baac yaac paanx taux naaiv tov nyei jauv caux jienv nyei, ngaengv nyei jauv caux jienv nyei, lorz nyei jauv caux jienv nyei. Gorngv heuc mbuo, meih oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih, meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun mienh. Gorngv mienh oix bun mienh longx nyei zoux longx bun meih, horpc zuqc zoux longx bun mienh. Weic zuqc ziex nzunc mbuo qiemx zuqc mbuo nyei gorx-youz, mienh muoz, dongh yiem jienv yiem mbuo mbu'ndongx qangx naaiv, haih daaih tengx mbuo. Tin-Hungh haih longc mbuo nyei gorx-youz tengx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv tengx mienh, taux mbuo nyei nza'hmien buonc, nziex mbuo hnangv wuov dauh janx-taiv zoux hlo mienh nor, maiv maaih dauh daaih mangc, maiv maaih dauh daaih tengx nyungc, weic zuqc mbuo benx mienh njapv mienh. Mbuo laaic duqv mbuo yiem duqv jiex, mbuo nyei mengh dauh mengh hoc zinh nyaanh nyei jauv tengx duqv mbuo, mv baac setv mueiz maiv maaih dauh haih tengx mbuo hnangv nor. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, mbuo duqv fuqv se weic zuqc, gauh camv jiex se mbuo duqv fuqv se weic zuqc mbuo nyei Ziouv gengh longx haic. Gauh camv jiex se mbuo nyei Ziouv gengh longx haic. Ziouv Yesu gorngv, meih nyei gu'nguaaz naaic tov njuov, mbuo zorqv la'bieiv bun ninh fai? Meih gu'nguaaz tov mbiauz, meih zorqv naang bun ninh fai? Zeiz haac? Mbuo baamh mienh mbuo zungv maiv dauh hnangv naaic zoux. Aeqv, ndo wuov, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh benx mbuo nyei Die. Se gorngv mbuo siangx maaih waac tov taux Tin-Hungh wuov nyungc, meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac yietc zei bun longx nyei ga'naaiv tov ninh wuov deix mienh. Yiem 11 yiemc, Ziouv Yesu hnangv nor setv mueiz gorngv, Ziouv gengh longx haic. Mbuo baamh mienh zungv haih duqv bun longx nyei ga'naaiv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo nyei Tin-Hungh yietc zei gauh bun longx mbuo ga'naaiv mbuo. Lomaa Sou 8 zaang 32 yiemc gorngv, Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic meih mbuo zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic, ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Hnangv nor, naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn mbuo siev maengc daic weic mbuo naaic benx zorng-zengx. Gorngv se gorngv Tin-Hungh siangx daic weic yie, zuoqc yie nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz, duqv yie daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz, Tin-Hungh mv oix ceix fuqv bun yie fai? Mv daaih mv zeiz aqv. Ninh nyei Dorn zungv bun duqv hnangv naaic, fuqv ziex nyungc Tin-Hungh zungv haih bun duqv mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo kungx oix zuqc sienx hnangv, mienh muoz-doic. Sienx yiem haaix nyungc jauv? Sienx yiem haih njiec buoz tov. Sienx yiem mbuo haih njiec qaqv lorz. Sienx yiem mbuo haih ndo wuov longc noic ngaengv gaengh, liuz mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Tov Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Yesu nyei waac, benx wuonv nyei gorn-ndoqv tengx mbuo ndorm muonz yangh naaiv mingh haih duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc.